Nɛr malä kɛ nhiam kɛn a dhial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th mɛ. Tëëkɛ jɔw mi go̱r nɔ bä nyuak a yɛ kɛɛl kɛn kɔn nhiam ɛn walɛ. Ɛ cäŋ kä 21 kä pay bäŋuan ruɔ̱n 2025. Ɛn dämandun cäŋ Kuɔth nyiɛmä lɛ ya nuŋ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛ nhiam, ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö Doctor Riek Machar lukdɛ ba ji̱ luk kɛ jiɛc la̱t cäŋ 22 kä pay bäŋuan ruɔ̱n 2025. Nɔmɔ dee yɛn a ŋa̱c ko bia tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bia kɛ liŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ, wanɛ kä lɛr banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ video mi bä nyuak a yɛ kɛɛl, ko bia kulɛ tekɛ ŋäc kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱dun. Video mɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca jɛ la̱t kɛ jɛ. Bɛ tin diaal kɔn dɔ̱ŋ guic kɔn kɛ tëë diɛw diɛw ni bɛ kɛ la̱t. Banɛ jɛ liŋ kä ram kɛl mi very important person bɛ video di bɛ jɛ ka̱m yɛ. Ko bia jɔw di bia jɛ liŋ la ruacɛ lɔ̱ŋ boldly kiɛ kɛ jɔw mi ba liŋ ɛ Nuɛrɛ diaal. Ɛnɔ Nuɛrɛ kɛl. Bi kɔn mɛn daanɛn bɛ lat gua̱th mi banɛ jɛ liŋ ɛnɔ mi ti kɛ doubt yɔn dhän bi car bi cu gɔ̱a̱r piny kä mi ciɛ cu nhɔk dhän bɛ cua ruac mi gɔaa bä ko ruacɛ lɔ̱ŋ kɛ kui̱ mat kä Nuɛr cɛ dɛm ŋäc kɔn diaal. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ ɛnɔ diɛw jɛ kɔn diaal canɛ tekɛ ti canɛ liŋ ɛnɛ kɛ gua̱th ëëdan. Tëëkɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛnɛ, ti ca la̱t ɛnɔ ŋäc kɔn ɛ tëë kɔn ɛ ca la̱t ɛnɔ kɛ. So ɛn canɛ message mɛ canɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ko ban tekɛ ŋäc kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn liɛŋnɛ kɛ kɛɛl, ko bi kɔn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ tin kɔn tin tuɔɔk. Ɛn wanɛ thi̱n gua̱th mɛn. Ŋa̱c jɛ wä timing. Are you a small business? Get customer. Sorry. Ŋa̱c jɛ wä timing. Tämɛ thiaŋ kä America, ca wä däär kä South Sudan. Kä ŋa̱c jɛ gɔaa bä wä kä Australia dɔ̱ŋ run waŋ ci na wä luaak Kuɔth. Ɣän, min bi ben kä raar a kui̱ kä wä run. A min muɔlɛ kɛ Monday. A kua̱l ɣar wä run kä wä kä Australia ci ɣɔw cɛ ba. A cieŋ anan in ba dhɔn Nuäärä ba naŋ luɔw wa cual ɣän ɛ ja̱a̱ŋ. Mi ken ni wä luaak Kuɔth kä Australia. Min go̱o̱rä wä bia lɛl wä banɛ rɔ thiecnɛ. Where did we go wrong? As a dhɔn Nuäärä. Share a message dan ɛmɛ. Go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec. Where did we go wrong? Please nyuakɛ jɛ lɛr ɛmɛ kɛ na. As a dhɔn Nuäärä. How did we get here? As a gaat Nuäärä. Kɛ ɣöö mi nhiam. Ɛ Junub ɛ ku ja̱ŋ la wee tɛkɛ mi latdɛ kɛ kui̱dɛ mɛ. Mi latdɛ di̱t wurɛ mɛ cɔal i̱ Ga̱a̱canä. Nɛmɛ 1970. Te nɛ kɔn tekɛ go̱o̱rä Junub. Kua̱ tëë wal kua̱ kɛ päl. Ɛ 1970. Ɛmɛ kɛt kɛ tuaarä tiri ɛn a gat i̱ cɔl ini. Amäni Ga̱a̱can. Junub ca no̱o̱ŋ raar ɛ Nuääri. A walɛ mi ba nation of Nuäär ba bi naŋ luɔk ɛ ja̱ŋ. Päl ɣöö ti kɛ problem kɛ Galuk. Ti kɛ problem kɛ Riek Machar. Ti kɛ problem kɛ Gatwec Dual. Ti kɛ problem kɛ Dotut. Ti kɛ problem kɛ Cuɔl Gɛɛkä. Ti kɛ problem kɛ Gɛɛru. Mi ri a päl a mäthɛ. Mi ri rɔɔdu thiec ɣöö ɛŋu mi ci wä jiäk dhɔn Nuääri? How did we get here? Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec kɛ jɛ. Ko kɛ Monday ci ja̱ŋ a decide ɣöö dhɔn Nuäärä bɛ lu. Ɛn tɛ ruac mi jiääm bä lat. Ɛ ca̱dɛ mi jiääk. Ba thilɛ ɣä cɔc bä lat. Mëëdan ca lar i̱ yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni Ji̱käny luaak ɛ yɔ, yɛn Gaajiök. Dhɔr ciɛ yɔl, wa tɛkɛ wur mi gua̱n ca̱a̱mni, kä wur mɔ cuer. Wur la kɔn a la ni ciaŋ cɔal i̱ Puɔc Waŋ. Mi lat ɛ ɣöö bä ruac mi bä latdɛ ɣöö kä lar jɛ i̱ ruac mi jiääk. Ɛ ɣöö cäätdɛ kɛnɛ ruac bä latdɛ. Ɛ jɛn exactly kä jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ dhɔr Nuääri. Mëë la la̱t kɛ jɛ kɔn. Ca lar wa ci Puɔc Waŋ cɛ wen ɛ. No, ca Gat Nyal. Mi go̱rkɛ Puɔc Waŋ ca jiök wur cɔal Puɔc Waŋ ɔ. Ciɛ wut mi dee nyal go̱r. Ci Puɔc ca ci nyam ɛ wee wa̱a̱. Kɛ wut ɛmɔ wut mi cuer. Ɛ wut mi la cam, cäŋ ciɛ thal kuän tämɛ derɛ cam. Nyam ɣɔɔ kɛ ɣän ba ɣɔn. Cɛ Puɔc Waŋ cɛ ɣɔn, cɛ kuän cɛ thal, cɛ Puɔc Waŋ jiök ji̱n bi ben. Mɛ cɛ ben, ci Puɔc Waŋ jiök bi kuän bi cam. Mi tɛkɛ gua̱a̱m dueerä thi̱n yɔ, bia luɔth thi̱n ruac ɛmɛ. Mɛ ci kɛ ta̱a̱dɛ mëëdan cɛ jiäk. Lakin mɛ bä kulɛ ca̱a̱t kɛ jɛ mɛ jɛn jiäk ɔ. Kɛ ɣöö gɔaa ɣöö biɛ wä lat run i̱ Gatluak i̱ tɛɛr ruac mi cɛ lat. Lakin go̱rɛ ɣöö bikɛ kɛn dɔɔt ti kɔn lat bikɛ ko̱n nɛɛk ɛ gɔaa. Tämɛ gaat nɛmɛ jɛn ca lät kä kɔn ja̱ŋ ɛ gaarɛ. Wec Nuääri. Ja̱ŋ yɛ kɔn näk ɛ 2013. Ja̱ŋ yɛ dhɔran cɛ destroy. Ja̱ŋ yɛ ga̱a̱c tut cɛ nä. Ja̱ŋ yɛ ga̱a̱c jaak cɛ kɛ nä. Ja̱ŋ cɛ dhɔn Nuäärä ɛn tämɛ cɛ destroy kɛɛliw. Ja̱ŋ cɛ end up kɛ ɣöö bɛ wut Nuäärä kɛnɛ dhɔn Nuäärä kɛɛliw. Bɛ naŋ kä court. Min kualɛ go̱o̱r mi rɔɔdu thiec cä wee nin mi pay ben. Mi ji̱n Nuäär mi rɔɔdu thiec nɛ. Ɛŋu mi ci wä jiäk rɛy dhɔaran? Mɔ jiäk ja̱ŋ rɔɔdɛ gua̱a̱th puɔ̱nydan kɛ jɛ mɔ ɛ lɛ ŋu? Malɛ, malɛ rot. Yɛn nɛy ti kɔn la wiaa luaak Kuɔth, ŋa̱c jɛ yɛn ji̱ Australia, dɔ̱ŋ cia wä luaak Kuɔth cia to̱ temɛ. Kä mi pal thiaŋ, cɛ rɔ mi ŋot ɛ kɛn nia thiaŋ i̱ yɛ. Mɛr rotdun thiec yɛn, gua̱a̱ bia rom thi̱n ɔ. A ku wän yɛn kä kɔɔpi yɛn raan, te ni yɛn duëël yɛn ɛ ciekdu yɛn ɛ cɔwdu. Kɛ jɛn Sunday ɛmɛ. Wäni yɛn luaak Kuɔth. Mɛr rotdun thiec yɛn yɛn Nuääri gɛɛrɛ. How did we get here? A bi ja̱ŋ rɔɔdɛ jɛ gua̱a̱th puɔ̱nydan bɛ kɔn ni kɛ 2013 up to today. Ciɛ walɛ ci gaat cikɛ li̱w ɛ burɛ biey. Kä bi ja̱ŋ bɛ dhɔn Nuäärä bɛ naŋ kä kɔɔt run. How did we get here? Ɛŋu ci wä jiäk kä Nuäär community ɔ? Päl ɛ wä ta̱a̱ problem kɛ Gatluak, ta̱a̱ problem Gatwec Duel, ta̱a̱ problem Riek Machar, ta̱a̱ kɛ problem kɛ Duet Tut, ta̱a̱ problem kɛ Cuɔl Gäkä, ta̱a̱ problem kɛ whoever. Mɛr kɛ päl ɛ walɛ. Mɛr rotdun thiec dueelun in ciekdu. Yɛn ɛ cɔwdu. Cu kɔn jiɛn from powerful to court jani idi. Why? Why? How did we get here? Te mɛ run kɛ Monday mi ti kä Australia. Kä mi ti kä South Sudan bä. Ɛn tämɛ kiɛ kä East Africa ca wäär, ca tha̱a̱ wäär rɛw diɛw jɛ. So ɛn tämɛ biɛ cɔl run kɛ Monday. How did we get from not colonized by British? A bi na rɔ goŋ nhiam jäŋä. Ko Riek Machar run ba nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jäŋ. Duɔ̱ɔ̱p lämni. Cakɛ la kä cage. Ɛ jäŋ. But bi rɔɔdu kulɛ thiec ɣöö ben rɔ wä ni dueelun yɛn ɛ ciekdu yɛn ɛ gaatku. Päl Nuer community. How did we get here? To this point, from strong kä Africa, we are the very few ti kan colonize wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. But how did we get here? Is it kɛ yio̱w? Ci mɛ ca lar ɛ baburɔ. Is it a leadership? Is it a lo̱w di̱t ci naar lo̱k kɛ jɛ mɛ? Kɛn question ni diaal ɔ tɔ bi jɔk kä duɔ̱ɔ̱r wä guiy wä tekɛ question dɔ̱diɛn. How did we get here? Kɔn nɛy ti ci nyan ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ni kä British, ni kä Turkish, ni kä gɛɛru mi ciɛ ɣɔn ɣöö derɛ nyieny kɛ dhɔn Nuäärä. How did we get here? Ɣän go̱o̱rä wä bia rɔ thiec. Kuɔmɔ ba Riek Machar ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw runɔ. Ca lɔ kä cage. Ca lɔ ni Riek Machar kä cage. Ɛ dhɔn Nuäärä mi naan ma ba lath kä cage. Mi ŋi̱i̱c gua̱a̱thdan ɛ ca wur mi cɔal i̱ Lo̱l Gatkuɔth. Ma ci kulɛ pal i̱ ja̱ŋ ɛ walɛ. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ garikiɛn ɛ Pagana mumni. Ɛ jɛn gua̱a̱th ba kɛ lath thi̱n run kɛ Monday. Ba dhɔn Nuäärä ba wä luuc ja̱ŋ. But ɣän go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec. Dueelu yɛn ɛ gaatku. Go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec. Ɣän message ɛmɛ go̱o̱rä wä ciɛrɛ gua̱ni diaal kä römni kɔn diaal. Ko ɛn ɛ gat Nuäärä go̱o̱rä wä bi rɔɔdɛ wä thiec. It's not about Galuk. It's not about Riek Machar. It's not about Gatwec Dual. It's not about Duet Tut. It's not about Geru. But how did we get here? From strong internationally, to the kneel of Dinka. How did we get here? And why? Before banɛ wä kä conclusion, a wä how banɛ bɛ raar rɛy kɛnɛ mɛ di. We need to know. How did we get here? Ku ɣän Galuk tɛkɛ ti ŋuan ti ŋa̱a̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi cɛ wee carɛ kɛ la guɛy ŋɔak. Of course, kɔn nɛy ti dɔ̱ŋ amäni ji̱n bä ji̱ ram ɛmɔ. Kɔn nɛy ti dɔ̱ŋ ci Kuoth kɔn ruɔ̱ny rɛy kä ma di̱i̱t ɛmɔ kä South Sudan. A cɛ la ŋuaŋ ci raan mi duel gɔ̱rä tɛ ti ŋuan i̱ canɛ nɛn tɛ nɛy ti ci wä through. Kɛ situation mi ciek kɛ situation te Nuɔr community thi̱n. But gar diɛw jɛ la thiec na rɔ̱diɛn. How did we get here? How dee kɔn jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ŋa̱ckɛ ciötdan diaal thi̱n thilɛ university mi dee wä thi̱n. Ɛ bɛ kään ca study ni ɣöö how Nuer community. Kä anthropology in case ruac lat ɛmɛ mi kui̱ guɔl a wi̱i̱ jɛ thi̱n. Ɛn university wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Linguist kɛɛliw mi ci wä kä Europe. Kä America wanɛ ko ciɛ bi lɛ lar kɔn a kɛ luŋni ca wä thi̱n. Ca kɔn nɛn kɛ waŋdɛ. Anthropology mi ca wee nöŋ kɛ anthropology duŋ wee muɔ̱ɔ̱n mi ca wee kɛ Africa la nöŋ ni duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö this is who we are. But the question is, why? From that to the Nile of Dinka. How? Gua̱a̱th bia te thi̱n ɛ yɛn ɛ gaatku, yɛn ɛ your friend, kɛ family du, kɛ whoever dɔ̱ŋ bia jal kɛ lun ɔ. Bia rɔ thiec ɣöö kiɛ walɛ ciɛ yɛn ji̱ Australia kɛ ɣöö ci ɣɔw cɛ bakä yɛ. Wa bia Is it kɛ yio̱w? Ci mɛ ca lar ɛ baburɔ. Is it a leadership? Is it a lo̱w di̱t ci naar lo̱k kɛ jɛ mɛ? Kɛn question ni diaal ɔ tɔ bi jɔkä duɔ̱ɔ̱r wä guiy wä tekɛ question dɔ̱diɛn. How did we get here? Kɔn nɛy ti ci nyan i̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ni kä British, ni kä Turkish, ni kä gɛɛru mi ciɛ ɣɔn i̱ ɣöö derɛ nyieny kɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. How did we get here? Ɣän go̱o̱rä wä bia rɔ thiec. Ko̱o̱mä ba Riek Machar ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw run ɔ. Ca lɔ kä cage. Ca lɔ ni Riek Machar kä cage. Ɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä mi naan ma ba la̱th kä cage. Mi ŋi̱i̱c gua̱a̱thdan ɛ ca wur mi cɔal i̱ Lo̱l Gatkuɔth. Ma ci kulɛ pal i̱ ja̱ŋ ɛ walɛ. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ garikiɛn ɛ Pagana mumni. Ɛ jɛn gua̱a̱th ba kɛ la̱th thi̱n run kɛ Monday. Ba dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ba wä luuc ja̱ŋ. Please comment, mi dee ran comment, yeah. But ɣän go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec. Dueelu. Yɛn ɛ gaatku. Go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec. Ɣän message ɛmɛ go̱o̱rä wä share gua̱ni diaal kä rom ni kɔn diaal. Ko ɛn ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱rä wä bi rɔɔdɛ wä thiec. Nyuakä jɛ kɛ nɛy diaal ko ba message mɛ jadid ba jɛ liŋ ni mɛ very important. It's not about the look. It's not about Riek Machar. It's not about Gatwec Dual. It's not about Duet Tut. It's not about Geru. But how did we get here? From strong internationally to the Nile of Dinka. How did we get here? And why? Before banɛ wä kä conclusion, a wä how banɛ bɛ raar rɛy kɛnɛ mɛ di. We need to know. How did we get here? Ku ɣän Gatluak tɛɛkɛ ti ŋuan ti ŋa̱a̱th ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi cɛ wee carɛ kɛ la guɛy ŋɔak. Of course, kɔn nɛy ti dɔ̱ŋ amäni ji̱n bä ji̱ raam ɔ. Kɔn nɛy ti dɔ̱ŋ ci Kuoth kɔn ruɔ̱ny rɛy kä ma di̱i̱t ɛmɔ kä South Sudan. A cɛ la ŋua̱a̱ŋ ci raan wä duel gɔ̱rä tɛ ti ŋuan i̱ canɛ nɛn tɛ nɛy ti ci wä through. Kɛ situation mi ciek kɛ situation te Nuɔ̱ɔ̱r community thi̱n. But gar diɛw jɛ la thiec na rɔ̱diɛn. How did we get here? How dee kɔn jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ŋa̱ckɛ ciötdan diaal thi̱n thilɛ university mi dit wä thi̱n. Ɛ bɛ kään ca study ni ɣöö how Nuer community. Kä anthropology in case ruac lat ɛmɛ mi kui̱ guɔla wi̱i̱ ji̱thin. Ɛn university wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Liŋli̱th kɛɛliw mi ci wä kä Europe. Kä America wanɛ ko ciɛ bi lɛ lar kɔn a kɛ luŋni ca wä thi̱n. Ca kɔn nɛn kɛ waŋdɛ. Anthropology mi ca wee nööŋ kɛ anthropology duŋ wec muɔ̱ɔ̱n mi ca wee kɛ Africa la nööŋ ni duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö this is who we are. But the question is, why? From that to the Nile of Dinka. Buɔ̱mdan cɛ wä ni jɛn a question. How? Gua̱a̱th bia te thi̱n yɛn a gaatku. Yɛn a your friend. Kɛ family du. Kɛ wä bɛ rɔ dɔ̱ŋ bia jal kɛ lulunɔ. Bia rɔ thiec wä kiɛ walɛ ciɛ yɛn ji̱ Australia kɛ ɣöö ci ɣɔw cɛ bakä yɛ. Gua̱a̱th bia wä luaak Kuɔth thi̱n ɛ. Gua̱a̱th bia la ma kɛ ca̱c thi̱n yɛn ɛ friend du, yɛn ɛ gaatku, yɛn ɛ ciekdu, kiɛ kä community. Ti kä Africa, ti kä Europe, ɛn gua̱thdan ti thi̱n ɔ, go̱rɛ ni wä bi jɔw bi jɛ nyuani ti kɔ̱kiɛn. Ku a question ɛmɔ mi kin kɔn rɔ̱dan thiec kɛ jɛ kɔn Nuääri. Ku gari naŋ a cirɛ kɛ juath. Mi tɛ juey mi ci ben run nɔmɔ. Bi diktöri ba la̱tdiɛn ba päl. Bi kumɛ mi la government bɛ yio̱w diaal bɛ kä riet kä ɣöö ba juey mɔ ba luɔtdɛ wä go̱o̱r ɛ diktöri. Nɛmɛ jɛn cärɛ kɛ ciaŋ community. Mi tɛɛkɔ mi ci kɔn nööŋ from the tip of the world kiɛ top of the world to zero. Then a rɔ thiec ɣöö, how did we get there? Kuɔmi kin kɔn rɔ̱dan thiec nɔ. Ca duthdan nhiam jäŋä nɔmɔ. Kuɔn raan gɔaa ni ɣöö thuɔ̱k biɛ lat. Ku ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn pa̱nykun yɛn gaat Nuääri. 90% of you ŋäc kɛn min ca gɔ̱r kä Bible. Ɣöö ji̱n lar thuɔ̱k, bi thuɔ̱k bɛ ji̱ jakä, bi thuɔ̱k bɛ ji̱ luny lɔr. Bi thuɔ̱k bɛ ji̱ jakä cieŋ i̱ ciɛɛndu. Thuɔ̱k jɛ luɔtdä. It's not about Galuk. It's not about Riek Machar. It's not about Gatwec Dual. But mi rɔɔdu thiecni kä community. Mi Galuk ɛnɔ dee na jakä pëël ɛŋuaŋ ɛ bi Nuäär community mi ŋa̱c kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Ɛŋu cakɛ jiök Galuk ɛnɔ mëë ciɛ dui̱rɔ? Okay, kä mi ciɛ raan mi ɛ Kuoth, ɛ Kuoth ɛmɔ ŋu canɛ go̱o̱r ɛ wä banɛ gua̱r ɛ banɛ go̱o̱r ɔ. Nuer Nation ba la̱th kä, ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ Monday ɛ ja̱ŋ. Either bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiɔak guɛyɛ kɛ kɛ Nuäär tëë la wi̱i̱ a bum yɛn te mɛ kä thi̱n cakɛ reduce to paper mi cɔal i̱ yio̱w rial. Kiɛ ba jiɔak wi̱c muɔ̱ɔ̱n iruun Nuäär jɛn ɛn mëë la wi̱i̱ a bumɛ jɛn ɛn ca reduce to guɔ̱r. Jɛ luɔtdɛ jɛn cuɔ̱ŋ nɔmɔ jɛ luɔtdɛ. Kiɛ whatever. Ma bi ja̱ŋ ka̱p map kɛ jɛ run. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiök wee jɛ mi la wi̱i̱ a Nuɔ̱ɔ̱ri tɛm mi tɛkɛ. La luaŋdan mi yɛn ɛ guiy yɛn ɛ. Ruacɛ lat kɛ mɛ. Derɛ la lecture kä kɔn diaal. Ɛn ɣöö buɔ̱mdan. Buɔ̱mdan kɔn i̱ kɔn cual kɛ Nuääri. Ɛn ɣöö canɛ jɛ bath. Ɛn ɛ nɛy ti tɔt kä rɔ̱diɛn. Ŋäcɛ mɔn ɣöö Nuääri bumkɛ. Ruacɛ ca latdɛ ɛ dämandan kä gua̱ndan ɛ Gatluak. Nyuthɛ kɔn ɣöö kɔn ti kɔn kɛ luaŋ tëë ni ti kua̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö ti kɛn kɛ luaŋ. Ti ca kɛ tiam yio̱w, ca kɛ tiam ɣöö bä tekɛ kuak. Kuali ɛ jiön ɣöö ji̱n wä nɛk dämuɔɔr. Ci diɛɛri ji̱n kɛ tëk Nuääri ta̱a̱dan dee kɛ tëk kɛ jɛ. Go̱r kɔn ca̱r kɔn Nuääri lɔ̱ŋ. Ca̱r ɛn cuali ca̱r ala thuɔ̱k. Ɛn ɣöö kɔn banɛ wä nhiam di rɛy riŋni diaal ɛ ti la̱tkɛ kä kɔn ti ɛ juɔ̱ɔ̱r ɛ ja̱a̱ŋ. Gat Nuäär mi ŋäc ɣöö Nuäär ɛ ŋa. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäär ce̱t ɛmɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ji̱n ca ji̱ cak lɔrä baŋ, ca ji̱ cak rɛy do̱r ɛmɔ. Ala kɔm kiɛ la ɛn mi ca cak ɛmɔ. A ji̱ leydiɛn ca cak ɔ. Ɛnɔ la cuŋ kɛɛl kɛ nɛɛku la duɔ̱pdan dee ɣöö nhiam kɛ jɛ la jaak guici. But ri̱w Nuääri ci kɛn Historical background gua̱dan bi kɔn thi̱n canɛ jɛ pa̱r wi̱i̱c ko̱o̱di. Ci yio̱w ca kɔn tiam ka̱n kɔn min colonize mi kui̱n liŋ in tämɛ kä ruac ɛmɛnɛ ŋuɔ̱t ɛ bä jɛ ŋa̱r bia jɛ liŋ. Bat ɛ wa ca kɔn bi tiam ɛ yio̱w. Kua kɔn ɛ ben colonize, kua kɔn ɛ bi cieŋ ɛ jiäk, kua kɔn la̱t wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ di ce̱tkɛ kɔn te di kɔn cieŋ kɛɛl kɛ kɛ ja̱ŋ di kɔn cieŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kä ci British cɛ kɛ gɛy ta̱a̱dan ɛ dɔ̱ŋ dee kɔn ruac kɛ jɛ. Kɛ kɔn wa bum wi̱i̱dan ɛlɔ̱ŋ ca kɔn luäŋ kɛ ɣöö dee kɔn ruac bat ca kɔn ben lat jiäk gua̱th mɛn tämɛ ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ca kɔn däk. Nɛmɛ puɔlɛ ni do̱ran. Canɛ jɛ liŋ a gɔaa. Kä tin ca kɛ reduce whatever mɔ bi jäŋ come up kɛ jɛ mɔ to paper. Ji̱n mi ti yio̱w da̱ŋ rɛw dit kɛ luäŋ kɛ dääni. Ji̱n mi ti guɔ̱r dit kɛ luäŋ kɛ dääni. Ji̱n mi ruac yi mal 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 dit kɛ luäŋ kɛ dääni. Ji̱n mi ruac yi whatever dit kɛ luäŋ kɛ dääni. But why, Gary? Why? Ku ɣöö mi wi̱i̱ wä naŋ ɛ ɣöö i̱ ma la̱thkɛ kä ma ca la̱th kä sijin ɔ ma ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw run ɔ i̱ Riek Machar ji̱n wi̱cdu. Nyɔr rɔɔdu ca̱r amäth. Nɛmɛ dhɔn nuäärä ma ba la̱th kä ma ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw run. Ku ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn cikɛ duaar. Ŋa̱ckɛ jɛ wä kɛ 2013. Nɛy tëë na̱kɛ door to door kɛ nuääri. Ŋa̱ckɛ jɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy tëë na̱kɛ kɛ 2000 and, kurɛ tuɔɔk kɛ 2016 ram ɛ tuɔɔk jɛ jäŋ. Ŋa̱ckɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä ram ɛ lo̱k wä ba mal ba lɛl kä South Sudan ɛ jäŋ. Ŋa̱ckɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɔ diaal ɛ tɔ̱ ŋa̱ckɛ jɛ wä jäŋ. But then bi rɔɔdu kulɛ thiec mäni ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ba rɔ thiec run. Kä nuäär cuɛ kulɛ wä jiɛɛn ni nakä ni jɛ. Ca lɛl di, ca lɛl di. How come ba leader kiɛn diaal ba kä käm ŋuɔ ja̱a̱ŋ ba kä bɛ la̱th kä sijin? How? Bɛc ɛlɔ̱ŋ mi bɛc bɛc. Mi ji̱ nuäär mi tëë ciö da̱ŋ rɛw. Mi ciri mi ti kɛ lɔc mi ciek kɛ lɔc kɛ luk. Run dit go̱r ɣöö cok da̱ŋ rɛw dit kä ŋuɔ. How did we get here? As a society, how did we get here? Ku ji̱n raan mi ciɛ mi ji̱ raan bi rɔɔdu thiec. Ku thuɔɔk gar la gua̱n wä bal a guädä gari. Mi ci kɔɔr ro̱o̱dan bi thiec as a society. Gɛɛrɛ wä te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw kenɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ken nuɔ̱ɔ̱r kenɛ rɔɔd ɛmɛ guɔ̱ŋ nhiam wurä. Let alone ja̱ŋ. But bi rɔɔd kulɛ thiec how? How did we get here? Mi ɛ guäär kumɛ Jinub. Mi ji̱ ram pay ben. Ɣän min tuɔɔk ruac nin. In case wä mi ji̱ ram pay ben. Picture this. Tɛ ruac mi cä lat nin. Kä ruac mɛ ruac mi jiääk. Cä wee kɔn nuääri te kɔn kɛ ca̱t ni. Gɔw kä kɛ kɔn ta̱a̱ la lat kɔn kɛ dhɔran kɛ ɣöö kɛ lɛŋni ti gɔw kɛ nyin ca̱tdɛ. But ɣän cä lar ɣöö walɛ ca̱tdɛ nɛmɛ bä lat kɛ kɔn kamädan kɛ jäŋ. Guay, ci lɔcdan tɛth lo̱ŋ kɔ canɛ jɔw mɛ canɛ jɛ liŋ kɛɛl ruacɛ ca lat gua̱a̱th mi ci kɔn diaal liŋ. Important message kä kɔn, you know. Kɔ ban jɛ ŋa̱cä ni kɔn wä kɔn di kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy tɛkädan. Tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti dee kɔn kɛ la̱t kɛɛl. But kɛ ɣöö kɔn ti kɔn kɛ rik ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛnɔ kam ni kɔn then ci kɔn raan luäŋ kɛ ɣöö banɛ jal kɛɛl. But bia ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn ba la̱t ɛ ja̱a̱ŋ run kɛ jɛn cäŋ ɛn bi ben cäŋ kä 22 kä pay 9 run 2025 bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛni ɛ ciaŋ mi ci rɔɔdɛ luɔt. Nɔ ɛ ciaŋ mi jiääk. So dee kɔn diaal dee kɔn tekɛ ŋäc kä mɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn ɣöö banɛ wä nhiam mi di rɛy tɛɛkä daan ti kɔn thi̱n ɛnɛ dee kɔn diaal tekɛ ŋäc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn in jiäk ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Go̱o̱r kɔn mat ɛ la thuɔ̱k mat go̱o̱r kɔn. So mɛn bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö kɔn go̱o̱r kɔn mat ɛ la thuɔ̱k ɛnɔ. Mɛn dia final message kä kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ, you know, derɛ la ta̱a̱ dan ɛn dɔ̱ŋ ruacɛ cia liŋ pan ɛnɔ kä kumɛ SPLA-IO nɔ kɛnɛ kumɛ Doctor Riek Machar. Tëëkɛ ti ŋuan ti ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ ko̱r mi ci dee tuɔɔk. But nɔmɔ ni ŋot ɛ kanɛ confirm ce̱t mi dan ɛ ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ ko̱r mi dee rɔ lat. So thilɛ ko̱r mi ci rɔɔdɛ dee lat. So nɛmɛ derɛ gɔaa derɛ wä kä yɛ. Ŋotdɛ, of course, mi dɔ̱ŋ tëëkɛ ko̱r mi dee rɔɔdɛ la dɔ̱ŋ derɛ la mi dɔ̱ŋ ci ja̱a̱ŋ ci kɛn ji̱ SPLA-IO Kitgwang faction nɔ ci kɛn kɛ tiam kiɛ ci kɛn kɛ moc kɛ yio̱w kɛ tëëkɛ ni ti ŋuan ti dɔ̱ŋ lat kɛ ti ci rɔɔdɛ la thuɔ̱k kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä tɔ̱ni car in lot cikɛ ti gɔw. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn tekɛ mal la thuɔ̱k kɔn Nuɛrɛ banɛ tin jiäk tin kɔn tin yar kɛ dhɔran nɔ banɛ kɛ dhil guic ɛn ɣöö kɛ ŋuni. Mi canɛ kɛ guic i̱ yɔɔ ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ni ti lat kɛ ti ci rɔɔdɛ lot and then yes, totally. And then bi kɔn mi daan dɔ̱ŋ dee kɔn ku lat ban jɛ ku la ŋa̱c. But canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ by any mean go̱o̱r kɛn ɛn ɣöö dee kɛn kumɛ SPLA-IO kɛnɛ Nuɛrɛ kɛl dee kɛn kɛ nɛ kɛn diaal. So cua jɛ forget ɛn mɔni. Mɛn go̱o̱r at this time ɣöö Nuɛr bikɛ jal kɛl. Whatever mi dee kɛ tiam kiɛ mi dee kɛ näk ɔ go̱o̱r jɛn ɣöö bi Nuɛr bikɛ nɛ thuk kɛl. Jɔw mɛ derɛ gua̱a̱n ɣöö derɛ kä kɔn diaal. Jalnɛ kɛl ko ci ti diaal ti tin da̱a̱k na ti kɛ kumɛ SPLA-IO and then kɛnɛ kumɛ SPLA-IO Kitgwang faction. Ti go̱o̱r kɛ ko̱r kiɛ ti nyieeny kɛ go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ advocate ko thil mi go̱o̱r mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ram, but ni mi dɔ̱ŋ ci ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn cuɔth thi̱n, of course, dɔ̱ŋ derɛ te ko̱r mi tuɔɔk ko ja̱a̱ŋ mi go̱r kɛn dee kɛn dhɔr Nuɛr kɛɛliw dee kɛn destroy jɛn ta̱a̱ dan go̱r kɛn jɛ. A kɔn ci forget. Ram mi mɔ lɛn mi cɔɔr a lot ci kɔn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kɔn Nuɛrɛ. Bi kɔn dhil guic a la ram mi mɔ mi la gua̱n tɛ̈ Nuɛrɛ. Kɔn Nuɛrɛ do̱r, Nuɛrɛ nation, Nuɛrɛ dhɔr mi dee luɔth ci ca dee cɛŋ ni jek so jɔw mi go̱r jɛn wä dee nyuak yɛ kɛɛl. Ɛn ban nyɔk jek la rɔ̱diɛn bia te mal.